nge natekereje ngo reka njye kubwira Defisi. Omukikuru Tereza Nyagwaye ow'emyaka 8 kandi omutura w'ekyaro kya Kimbugu omugomboro ya Kaboya omu district ya Kikube nwaisiro omutabani Benon Havugimana ow'emyaka 50 obwo arikukoresa omuhoro. Orareba omukekuru ogwo ari mu myaka nka 58 konko musigazi yarenga okuza kumwita kandi omukekuru yayegwanaho yamwita. Nikigamba ngo omugenzi atahirire nyina shaha mushanju n'ekicweka z'itumbi yatandika kushenya enju okumutahirira baitu nyina akoriisa obwangu yamubanza nikwo kumushandagira itaka. Ngumukingureho nagamba nti hatagira uwamfatira hatwe ezisa tinamara kuruha yaho ndi omukozi wawe uhora uranyuguruza ezisa tindende yagamba ngo izoba ngoga amabenda gaca aho batumvirizaga ndahamanya kwita. Peter Nitwe or defense w'ekyaro kya Kimbugu najanga obwanyuma yo kwita omutabani nyamukikuru ogwo amuhikirire okumugambira ihano eryakozire. Omukekuru Tereza Nyagwayi yampikireho yagira ngo omutabani yamutahirira yakutematema enju yaza kugitubura yarabaro baju yamutematema yamwitiraho. Utekereza mutima gwawe? Nge ntacyo natekereje kuko ubwo nari nsa n'uwihebye. Sinamanyisa kuba ishyira hata polisi urutekereza cyo urutekereza ki? Icyo bamburize nico nabagarukiremo. Abaturano bajangu Benoni nyakwitwa abire na erabya kubi. Inyuma bakatemishe hamwe na nyina yabakora kubi. Baza polisi bamusiba kumara kumusiba yarugayo. Hata jerenda kwita nyina ejo yagishenya aza kutaho mu nju nyina mukwata yamutemante bakoresha yamwita. Nyana tukutwa urendurungu yahita mutabani tija kureba kutwamara kwija kureba twashanga garamana no yamwitire batugamira ngo bamutwara polisi kwenko mutabano gwari kutekanisa omukekuru munonga n'omukekuru yari kweyamba. Abasigazi tweyambe gukora imirimo yitu umushari yakutuntuza nyina ngo ende kibanja ende bintu nisindiyona ati nyina yamukwata yamutematema yahitiraho umunabo guri yampa guri yakunanga. Konka abasigazi ndabashaba mwerinde kamerungi enzayi nebindi. Ahitwa akorera amakuraga omukikuru Tereza yabakikumirwa ha polisi ya Kaboya obwo kuchondoza kuri kugumizamu. Gasha kwa Thomas tumwebaze.